Naalakkersuisoqarfimmi pisoqaleruttorpoq. Ulloq manna utaqqisaasimavoq. Tassa naalakkersuisuusimasoq Andreas Ultup napparsimalluni sulinngiffeqarnermi kingorna tunuarmat naalakkersuisup siulittaasuata Kim Kielsenip suliassaqarfiit maanna tunniuttussanngorpai. Tassa qangali isumaqatigiissinnaalerukkuupput taanna. Demokraatit aningaasaqarnermut naalakkersuisuussasoq aamma aatsitassani naalakkersuisoqarfik tiimissagaat. Nunatta aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoriligaa Rati Vestergaard Evaldsen 31-nik ukiulik 2014-imi novembarip 28-ani siullermeerluni Inatsisartunut ilaasortanngorpoq. Maannakkullu akisussaaffiit annersaasa ilaat naammattussanngorpai. Imaannaanngitsorujussuit tigulerpatit. Nutaajusorujussuuvutit. Piareersimavit? Piareersimavunga. Qanoq piareersimavit? Tassa piareersimavunga, piareersimasimanngikkaluaruma akisussaaffik aamma tigusimanavianngikkaluarpara. Qanoq misigisimavit piareersimallutit? Tassa piareeqqatut misigivunga, nalunagulu, tunuliaquttakka, ilaquttakka, naalakkersuisooqatigiillu aamma suleqatiginissaannut piareerpunga, taannalu sillimaffigivara. Vittus Qujaukitsup akisussaaffigisimasani tigoqqinnissaanut pissutissaqartoq naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Vittus tassani tiimereernikuuaa kiarmi. Aamma peqqiillernerat sioqqullugu tiimiuaa naalakkersuisoqarfik taanna. Attatiinnarpaa tassa ingerlatiinnarlugulu. Aamma tassani sunnillooqaaq tunniussimaqaaq. Sulilluartaqaatit aamma tunniussimasaqaatit. Vittus Qujaukitsullu suliassani aallartereersimasani nanginniarpai. Tassa suliat tassani aallartereersimasagut inuussutissarsiornermut inatsisit nutarternissaat takornariaqarnerup inuussutissarsiutitut siuarsarnissaa, niuernerup tungaatigut nunatta avammut niuernermini piginnaanngorsarnissaanut tunngasut suliat aallartereersimasagut soorunami nangissavakka. Pimoorullutit suliassat aamma suliarisimavutit. Naalakkersuisullu siulittaasuat isumalluarpoq. Randi nutaajuvoq. Isumaqarpit piareersimasut taakkua suliassaqarfiit tigunissaannut? Massakkut tassa takitereerpaa naalakkersuisuugallartutut inissisimanini tunngatillugu suliassaq kivillugorsimagaa. Malinnaavoq aamma pimoorussunik tunniussimavoq. Taanna ilisarnaatigivaa. Aamma isumaqatiginninniartarluni naapigiaannarsimanini tunngatillugu aamma piareersimalluni. Aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisunngornerani Randi soorunami pilluarit. Suleqaterput Pipaluk Høegh toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Pipaluk, una Naalakkersuisut akisussaaffiinik inissitserineq qanoq isumaqarpa? Tassa uani qullimmik ajutuulaaratta kisianni massakkut tassa qulliniippugut takusinnaalerpatigut, qujanartumik. Tassa nikititserisoqarnissaa qangarsuarlili. Tassa pilersaarutaasimavoq soorlu imaattoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ilanngutassiami oqaatigigaa tusaqqammerparput. Tassa nikititserisoqarneranut tunngaviuvoq Andreas Uldumip tassa napparsimalluni suliunnaarallarnera kingusinaalu tassa politikkimiit aninera. Taava taanna akisussaaffik pingaaruteqartorujussuaq aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik aamma aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfik Demokraatinut uterteqqinnissaa qangalili pilersaarutaasimavoq tassa massakkut piviusunngorluni. Maanilu nikorfaqatigaara Randi Vestergaard Evaldsen aningaasaqarnermut aatsitassaqarnermut naalakkersuisunngortoq. Suut pingaarnertut siulliullugit aningaasaqarnermut naalakkersuisutut sulissutigerusuppigit? Siullermik suliarisassat tassa suliniutinut taamalu sulianut pulaternissaa aammalu ilitsersorneqarnissaq. Taassuma saniatigut aamma mittarfinnut tunngasut massakkut ingerlasut ingerlateqqinneqassapput, assigiinngitsullu aamma aallartisarneqareersut pulaffiginissaat siulliunneqassapput. Mittarfinnut tunngatillugit suut immikkut ulapputigissavigit? Ulapputissat ilarivaat aningaasaliinissamut tunngasortai, offentlig-privat partnerskabinut tunngasut aammalu avataaniit aningaasaliisussat inissitsitersornissaat tullinnguupput. Atorfilittat oqaloqatigalugit killiffigisat paasiniareerukkit, aatsitassanut tunngatillugu politikkikkut suliniutit suut siulliullugit sulissutigissavigit? Siulliit tassa massakkut ingerlanneqareersut ingerlateqqinneqassapput, taassuma aamma saniatigut sukkanerusumik qinnuteqaatit kisianni isumannaatsumik ingerlatinneqarnissaa taanna angorusupparput, taannalu siullersaat ilarissavaa aamma ingerlateqqinnissaa. Qinnuteqaatit soorlu suut? Assigiinngitsut qinnuteqaatit uani aatsitassarsiornerup iluani eqqartorneqarput. Taava naggataatigut Demokraatit sapaatip akunnerata tulliani siulittaasunngortitsinissaat pilersaarutaavoq. Sulisassarnissat imaattoq pilersaarutigiviuk? Sulisassarnissaat pilersaarutaavoq. Maanngaanniit qujavugut.